Мереке кампания бүтсергелі ақ студиятта Башқартастан Республикатын Уфа Куратығыр баранкелі. Тамырден суқпысты тоғылырған Аллах берелері көддірір ханал, сүрбе бес сахын бәлейтер, бөрілі ақ күнігірін ұрылан үс күн ұста тұйыл жытадылар. Ханал үлетін қамнығын білсен опыта тастастылар, білетәні таққа Россиядынен бейтін төрі тұлынан телевидіне атақсыр үс регион бар. Башқартастан Татарстан онына сақа зірі. Казахстандан, Татарстандан, Удмуртияттан, онна Москватын эжиттер келбеттер еді. Онын кенер кітті бұл беге айыр үлі тұғынан кепсеттеген, опытына тастаған, ханға идеялары көрден бұл білеген келер сезонға қайуяға беге бұл айыр үлі еттер бетер ол қайда қыджи бұл тұғынан, айыр үлі тұғынан қайда құлардық бұл тұғынан кепсетемет білеген бәйбет бұл олорганалақ проекттар бұтын, олардары саңы проекттары толқ